Sampun sué mayoda. Sané ngatuang. Inggih, gelisang titiang nyritayang indik yudané. Di sesampuné sampun sué punika mayuda saling nganutin indik senjatan Idané. Raris Déwa dané lili. Dados ja teka kasor kelilih, né mangkin kacerita para déwané olih ipun para yaksa. Sané séda. Yén teka wilang makatah punika para déwané sané ngemasin antaka ring sajeroning ida. Para détya. Ring sajeroning kasor para déwané malarapan antuk katah sané ngemasin pralaya, Déwa Ratu Agung tan gigisan kendelnyanipun I Détya Yaksa. Tur matilah. Ipun gelis. Riantuk rumasa sampun ngamolihang menang I Raksasa, sada gelis raris ipun matilar saking genah punika. Makta amarta. Sinambi sinamian punika nyungsung tirta amertane. Ngrereh genah sané singgih. Yén mungguing punika genahe sané pacang kaungsi olih ipun I Raksasa Détya, maduluran antuk makta tirta amertane punika, wantah genah sané kalintang ja singit pisan. Déwa dané kantun muri. Inggih Ratu Ida Dané sinareng sami. Yén mungguing raris para déwané sané kantun punika nyeneng, kantun maurip. Ring Hyang Wisnu. Dados ja teka bisu raris Ida mamargi, tangkil Sang Hyang Wisnu. Wantah ja nguningayang ring linggih Ida Sang Hyang Wisnu, maduluran antuk umatur sané pelapan alon pisan. Inggih Ratu Hyang Batara. Mamitang lugra titiang Ratu, Ratu Sang Hyang Ari, Déwata Palungguh Ratu. Né mangkin titiang ngrauh tangkil ring jeng singgih Batara. Titiang sampun ngiring titah. Yén indik daging pituduh Ratuné sampun nyén Ratu, margiang titiang malih sampun titiang makarya. Ngudag pasi sané agung. Malarapan antuk ngudeg segarané sané jimbar punika. Ngulati tirta amerta. Gumanti manut ring sajeroning daging pikayun Ratuné, mangda prasida ngamolihang sané kabaos tirta amerta sampun margiang titiang sampun. Sampun medal tirta luih. Ratu. Dikalaning sampun raris mrasidayang mikolihang punika pikolih sané kabaos medal tirta amerta punika sané utama. Dados ja teka kapelaibang raris olihipun sakancaning para detya yaksa. Dikalaning raris sampun kapelaibin antuk ipun pikolihnyané, men titiang raris sané nyarengin punika makarya. Janten sampun titiang pocol, titiang makarya pocol, Ratu Betara. Punapi mangkin Nané mangkin Palungguh Ratu sané tunasang titiang, punapi raris antuk punika jaga winayang, jaga mikayunan mangda sida raris titiang ngamolihang. Hyang Wisnu Rabi sabda. Kapirengin olih Ida Sang Hyang Wisnu, atur para déwané, né mangkin raris Ida nimbal antuk ngamedalang pawecana. Sampunang Déwa sungsung. Yang pangandikan Idané wantah ngardinin para déwatané punika nénten mrumasa pocol. Mangda raris sida punika gargita. Nah, Déwa, da nyén I Déwa sumandang saya, ilangang sungsut I Déwa ento. Nira ngroro tirta nika. Né jani Déwa ajak makejang nongos malu dini. Pang nyén manira lané lakar ngalih tirtané ané plaibanga kapining ia raksasa totonan.